Membru Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin deside la partisipa plenária hodi rona aprezentasaun relatóriu anuál KAK nian, tanba konsidera KAK seidauk halo buat ida. Tersa-feira ne'e, xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres, afirma bankada Fretilin lakohi rona aprezentasaun relatóriu anuál Komisaun Antikorrupsaun nian, tanba konsidera komisáriu ho nia estrutura foun seidauk halo buat laek ida. Maske daudaun ne'e iha indísiu barak komete kazu korrupsaun, hanesan adjudika direitu projetu ba kompañia no seluk tan, maibé KAK nunka halo investigasaun ba problema hirak ne'e. Entaun, KAK la'ós Komisaun Antikorrupsaun, maibé sai fali Komisaun Salva Kargu. Ho razaun ida-ne'e, bankada Fretilin deside la partisipa plenária. Kuandu ba kazu ida ne'ebé ohin loron ba ema hotu-hotu preokupa, kestaun ba sistema destruídu, ba sistema saúde ne'ebé destruídu, tanba hahú husi governu la konsege kumpre sira-nia promesa atu dentro de 6 meses atu ba hadi'a sistema saúde ho atu providensia ai-moruk, ai-moruk sei la falta. Mas akontese, sira halo single source ida, sosa ai-moruk, mas ai-moruk la mosu mai. Ya, single source ne'e ba kompañia ne'ebé la iha esperiénsia. Sira hanesan fó ba malu de'it. Fó ba malu de'it. Ke ne'e buat ida ke korrupsaun, mas ha'u haree iha televizaun, komisáriu KAK ne'e bá mosu hotu iha ne'ebá, mas nia halo deklarasaun ne'e la iha korrupsaun. Entaun, ida-ne'e konfirma hanesan ema baibain dehan ho liafuan bahasa Indonesia. Ida-ne'e kala KAK ne'e kala komisi anti korrupsaun ka komisi ke amankan kawan. I agora ida-ne'e mak akontese. Ida-ne'e mak akontese. Iha fatin hotu-hotu, la'ós de'it KAK, fatin hotu-hotu ne'e be hanesan be sira halo polítika, halo politizasaun ba hotu-hotu para atu be kawan amankan kawan. To'o, Kona-ba prosesu investigasaun ba krime korrupsaun, KAK konsege halo averiguasaun ba kazu hamutuk 98 ne'ebé hetan denúnsia husi públiku no rekolla rasik husi investigadór sira iha tinan 2024, inklui tinan anteriór sira. No husi rezultadu averiguasaun ne'e, KAK konsege halo auto partisipasaun ba Ministériu Públiku hamutuk kazu ualu. Iha tinan 2024, KAK hetan delegasaun kompeténsia husi Ministériu Públiku hamutuk kazu 17. Husi totál kazu ne'e, no KAK konklui ona relatóriu finál ba kazu neen, hodi remesa ba Ministériu Públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.